Oke, kita lagi ada di Tirta Bangunan. Kita mau beli cat Dana Paint, Nippon Paint. Ini pilihan warnanya banyak sekali, banyak sekali. Bagus-bagus. Pilihan warnanya bagus-bagus sekali. Ini mereknya Dana Brit dari Dana Paint. Penginginnya apa dalam artinya saya ngomong dulu ya, jangan sampai nanti komplain. Ini agak lumayan, nggak lumayan sih, agak lumayan bening, tapi agak lumayan nempel juga. Beli apa ini? Terus apa lagi? Beli apa lagi? Beli apa lagi? Cat. Beli cat kita. 700 jadi mana ya? Ini aja mas. Oke, Satu. ada lagi. Ini kita mau ke tempat besi. Sebelah luar ke dalam. Loh, Kalau dulu itu dia ada ini. Paint. Oh, rada kuning. Ini berapa mas? Itu 59, hampir 60 lah, 59, 850. Avian bagus juga kan? Ya 66. Sama posisinya. Ah, lihat apa? Oh, lebih mantep lagi nih. Tapi om kan itu. Oke, kita berjalan di antara keramik-keramik. Ini keramiknya bagus sekali untuk tembok nih. Iya, iya. Apa sih? Iya betul. Apa sih? Iya betul. Ini buat dapur nih. Ini. Dapur. Iya. Bagus-bagus dan murah-murah. Nanti pasangnya kalau udah STB baru pasang sendiri. Ini lebih banyak stoknya dia. Kita kemarin ini. Iya. Sekarang ini ya. Sama ya harganya. Bagusan ini ya. Iyalah. Tapi motifnya suka yang ini. Ini motif. Iya. Enggak sih sama. Enggak sih. Kan selera. Enggak sih. Ini bagus nih. Di sini stoknya lebih banyak, berarti sini aja. Kan setiap cabang punya target. Apa? Ah. Bagus tuh. Oke, kita lagi di Tirta Bangunan. Habis beli cat buat rumah. Gitu ceritanya. Jadi sama istriku. Jadi kita beli Tirta Bangunan ini. Beli cat 1 ember, sama juga dengan 3 kaleng, dan 1 kalengnya apa namanya, 1 kalengnya si besi, dan apa dulu, 1 kalengnya, 1 kaleng besi sama 1 kaleng, 3 kaleng buat tembok. Aku cek lagi lah, siapa tahu tadi ada yang kelupaan. Ternyata setelah diperiksa sudah aman, semuanya lengkap. Tinggal roll aja, paling kita akan segera Tante Lala ini dia, ada ibunya. Kita lihat ibu ini. Belum dibuka ternyata. Mantap, kita habis dari Tirta Bangunan, ya kan? Kita beli Aroma makanan apa? bebek.
Oh iya. Kita habis beli bebek, nanti kita akan makan together. Asik sekali ini beli bebek. Mati tahunya nggak sih? Ini nyala. Oh tadi kamu 2 ya. Satu saja cukup ya kan. Oke, saatnya kita bayar parkir and then we Berapa sih go bayar to parkir? our Bayar parkir berapa? 2.000. kasih aja berapa? 4.000 lah. 4.000. Aku maksudnya nggak ada recehan. Oke, kita langsung aja OTW Makan. pulang untuk makan bebek. Ya apa-apa. Jangan lupa untuk subscribe. Ya kan? Dah.